vokal angka'. Cek. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Para rabu sadhâjâ onjhângan sè ampon èonjhâng sareng sohibul hajah, keluarga besar Bapak Asmadi, sareng sadhâjâ bhâlâ tor karabhâtèpon. Malem samangkèn ka'dinto mènangka tasyakkuran walimatul aqiqah wa tasmiyah Nanda Qonita Raina El Humaira binti Bapak Muhammad Bakir sareng Èbhu Halisa Agustina sè ampon marabu Jam'iyatus Shalawah. صلوا على نبينا محمد. لأجل النبي محمد. لأجل النبي محمد. تقبل صلاتي على النبي محمد. واجعلنا من أمة محمد. يا رسول الله. يا سيدي يا حبيب الله، قد ضاقت حيلتي، أدركني يا رسول الله. مرحبا بحضوركم في مجلسنا مباركا. أهلا وسهلا، مرحبا فينا يا ضيوفنا. أهلا وسهلا، مرحبا في بيوتنا المباركة. Nabi Muhammad. أهلا وسهلا مرحبا بنا يا ضيوفنا. أهلا وسهلا مرحبا في بيوتنا مباركة. أهلا وسهلا مرحبا بنا يا ضيوفنا. أهلا وسهلا مرحبا في بيوتنا مباركة. صلوا على النبي محمد. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil azizil wadud. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin sirri hayatil wujud, wassababil a'dham li kulli mawjud, afdalu kulli abin wa afdali kulli maulud, sahibul karami wal jud, wa sahibus syafa'atil udhma, wa liwa'il hamdi alil asma wa maqamil mahmud, wa ala alihi wa sahbihi ila yaumil mau'ud. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a, wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah, la'allakum tashkurun. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-fatihi lima ughliq, wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Salatan taftahu lana biha abwabar ridha wat taisir, wa tughliqu lana biha abwabasy syarri wat ta'sir, wa takunu lana biha waliyyan wa nasira. Anta waliyuna wa nasiruna, fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kullu ghulamin murtahanun bi aqiqatih, tudzbahu anhu yaumas sabi', wa yusamma wa yuhlaqu ra'sah." Al-hadis aw kama qal, amma ba'd. Hadratal fudala wal kurama, para alim, para ulama, akhussu bidzikri wa ta'zim, ajunan Hadratal Mukarram Kiai As'ad Bahruddin, ajunan Hadratal Mukarram Kiai Khalil Mutawakkil Alallah, pengasuh Pondok Pesantren Miftahul Ulum Pagendingan, sareng sadhâjâ majelis keluarga Pondok Pesantren Miftahul Ulum Pagendingan, ajunan Hadratal Mukarram Kiai Abdul Majid Bukhari, sè sadhâjâna abdhina takriman wa ta'dhiman, sareng sadhâjâ para masyayikh sè abdhina ta' bisa nyebbhut asma'èpon ajunan wahidan fa wahidan, sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi. Sadhâjâ tokoh masyarakat, wabil khusus Kepala Desa Pagendingan, sareng sadhâjâ parabhut dhisa sè akompol è pasemowan è malem samangkèn, ajunan Sohibul Hajah, Sohibud Da'wah, keluarga besar Bapak Asmali, sareng sadhâjâ bhâlâ tor karabhâ'èpon, ajunan hadirin sadhâjâ onjhângan al-mad'uwin rahimakumullah. Naskurullah azza wa jal bitalaffuz alhamdulillahi rabbil alamin ala ni'matil uzma wa rahmatil wus'a, wa nusalli wa nusallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin biqauli, "Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya habibi ya Rasulullah." Kalabân karsaèpon Allah sè Maha Kobâsa, abdhina ajunan para rabu samè molja bisa nyambhâdhâni pamondhut Sohibul Hajah, Sohibud Da'wah, keluarga besar Bapak Asmali, è dhâlem lalampa'an tasyakkuran walimatul aqiqah wat tasmiyah, Nanda Konita Raina El Humaira binti Bapak Muhammad Bakir sareng Èbhu Halisa Agustina. Sè moghâ-moghâ kalabân barokah du'aikum al-mustajab, bi-lebbi para alim, para ulama, sareng sadhâjâ para masyayikh, Na' Konita Raina El Humaira èdhâddhiyâghinah na' poto sè solihah, sè qurrata a'yun, sè jhâjhâ tor bhâjjhrâ, bân aghuna dâ' ka aghâma, bhângsa tor naghârâ. Amin. Amin, ya mujibas sa'ilin. Fatihah sè terakhir, sadhâjâ kabhâghusân, sadhâjâ kalakowan sè bhâghus èatorraghina dâ' ka ana' sè anyama Konita Raina El Humaira. Samoghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ana' sè kasebbhut tamaso'a dâ' ka dhâbuna Kanjeng Nabi, dhâddhi palèng bhâghussa manossa sè manfaat dâ' ka manossa. Amin. Bân moghâ-moghâ parèngana barokah omorra, rejekkèna, èparèngana jhughân jembhâr odi'na, ngontongngaghi dâ' ka sadhâjâna, utamana dâ' ka aghâma, bhângsa bân naghârâ. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah, Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin asyrafil a'rabi wal ajam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Aqulu da'iyan wa mutadarri'an ilaihi subhanahu wa ta'ala. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin. Allahumma amin. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi tor ta'dhimi ajunan sadhâjâ para alim, para ulama, para majhâdhi' bhâdhân kaulâ sadhâjâ, kong-langkong Paman Kyaè Abdul Majid Bukhari, Paman Kyaè Mahzun Bukhari, Paman Kyaè Hafid Sirot, Paman Kyaè As'ad Bahruddin, bân sadhâjâna para alim, para ulama sè abdhina ta' bisa nyebbhut asmana tong per sèttonga. Namong, abdhina ta' ngorangè rasa hormat bân ta'dhim dâ' ka para ajunan sadhâjâ. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi sadhâjâ para undangan, hadirin sè akompol è malem arè mangkèn, kong-langkong sohibil hajah, sohibil farah wa surur, ajunan sè molja Bapa' Asmali sakalowarga sè èmolja'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Partama, ngatorè pojhi sareng sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, mènangka suatu ungkapan sè wajib èjhurubâsa'aghi bi' bhâdhân kaulâ sadhâjâ, karna ampon bânnya' nè'mat sè ampon èparèngaghi ajunan Allah dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Sobung laèn, samoghâ'â ka'dinto dhâddhiyâ nè'mat sehat wal afiat santos sampè' dhunnya bân akhèraddhâ. Amin, Allahumma amin. Shalawat bân salam ngatorraghi dâ' ka Nabi sè sanget molja, èngghi ka'dinto Nabi Sayyiduna wa Maulana Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè ka'dimma Kanjeng Nabi ampon abhâkta syarè'at dâ' bhâdhân kaulâ kalabân samporna, dhahiran wa batinan. Sobung arebbhân, samoghâ'â sadhâjâ sè hadir, kong-langkong Bapa' Asmali sakalowarga, ngaollèya syafa'attèpon è dâlem dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Amin, Allahumma amin. Partama, bismi sohibil hajah, Bapa' Asmali sakalowarga, ngatorraghina mator sakalangkong sè rajâ-rajâna dâ' ka para ajunan sadhâjâ, kong-langkong para alim, para ulama, mènangka hadir para ajunan sadhâjâ dâ' ka'dinto tempat merupakan suatu kebahagiaan dâ' bhâdhân kaulâ sakalowarga. Alhamdulillah, sè sobung bâtessa èatorraghina dâ' ka ajunan sadhâjâ. Sobung laèn, arebbhân bân bâlessan namong bhâdhân kaulâ du'aaghina, jazakumullahu ahsanal jaza, sadhâjâna malar mandhâr Allah Subhanahu wa Ta'ala sè malessa. Amin, Allahumma amin. Sè kadhuwâ kalè'èpon, ngatorraghina mator ta' langkong bân nyo'on pangapora sobung bâtessa mènangka bâdâ hal sè korang samporna, sè korang sondhuk bân korang tor jhughâ sè èpangghi dhâri pangghâliyân ajunan sadhâjâ, dhâri segi tempat bân tor-ator sè bâdâ è ajuna-ajunan bân sè bhâkal èatorraghina. Dhâri abdhina sadhâjâ, Bapa' Asmali sakeluarga, nyo'on pangapora sè sobung bâtessa. Angghebbhâghi ka'dinto kalabân samporna. Hadirin sè samè molja, bhâdhân kaulâ katugas kaangghuy duwâ' hal. Sè partama ampon lastarè. Nomer duwâ', ghi' ka'dinto pakon madâpa' hikmah sakadâr. Bhâdhân kaulâ takerjhât polana ta' onèng, ta' ngabâlâ sabellunna. Undanganna narèma dimma jâdhi' langsung. Ta' apa nèka bhâghâ kaok, pon. Bhâghâ kaok takerjhât nèka kaulâ. Langsung èsebbhut ghi. Hadirin samè molja, è dhâlem masalah walimatul aqiqah, yaitu nyalameddhin na' poto mènangka ka'dinto ampon sunnat molaè lambâ', bahkan bânnè molaè ghi' Kanjeng Nabi, molaè ghi' Nabi Ibrahim. Aponapa dhâbuna Syekh Nasih Ulwan, syarè'addhâ aqiqah ka'dinto bânnè namong dhâri Kanjeng Nabi malolo, bahkan dhâri Nabi Ibrahim. Karna lambâ' Bapa' è bâkto Nabi Ismail èbelliyâ, maka bân Allah burung èghântè'èn embi' dhâri sowarghâ. Maka èpakon tebbhus embi' sèttong, sehingga tebbhusan ka'dinto mènangka syarè'at dhâri Nabi Ibrahim. Padâ bân è malem arè mangkèn, aqiqah nyalameddhin na' poto, nyalameddhin pottra binè' ka'dinto, sè anyama Qonita Raina El Humaira ka'dinto, mènangka ètebbhus bi' kalowarga ka'dinto. Sèra nyamana bapa'? Bapa' Asmali, nèka. Pa'an Bakir nèka. Muhammad Bakir. Ètebbhus bi' Bapa' Bakir kalabân ènyambelliyaghi embi'. Sapè? Aduh, rajâ'ân polè nèka. Luar biasa nèka. Nabuy marèn sadhâjâ nèka. Ghulâ sossa ghi' bâto ko embi'. Mon embi' polana binè', sèttong nèka embi'. Orèngnga bânnya' nèka. Tako' ta' mèlo, sèrèng sapè, alhamdulillah. Insyaallah mèlo tello èbâng mola marèn. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapè kassa' èator bân olama neng kètab, bahkan èpakon massa', manabi amassa' dhâghing kaangghuy akèka ka'dinto èpakon manis-manis. Anapa dhâbuna ulama ma' èpakon pamanis? Polana tafa'ulan li halawati akhlaqil maulud, sopajâ ghu'-lagghu' na' poto andi' akhlak sè mapan, andi' akhlak sè manis. Tapè mon manis ghâllu ta' nyaman, tako' kanjeng manis. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka mènangka suatu kamoljâ'ân sè tradisi bhâlâmbâ' sè èlaksana'aghi. Hikmaddhâ, Bapa', dhâbuna Syekh Nasih Ulwan bâdâ bâllu' kassa' neng kètab Tarbiyatul Aulad. Tapè mon pas èkabâlâ bâllu' nèka marè Isya ta' marè. Ghulâ andi' kolom marèn. Dhâddhi kabâlâ duwâ' bhâi, ta' ènggi, Pa'? Allahumma sholli ala Muhammad. Sè partama, dhâbuna Syekh Nasih Ulwan bahwa orèng mon nyalameddhi na' poto kadhi malem mangkèn, sè partama, laèn mon pas, napa? Mon pas ta' èsalameddhin, Bapa'. Mon pas ta' èsalameddhin, maka la yanmu mislahu, na'-kana' ghânèka ta' kèra berkembang biak, ta' kèra hidup, ta' kèra hidup seperti ana' sè biyasa. Ca'-oca' rèng lambâ' ollè samèter labu, ollè 2 mèter labu. Berarti tanya'aghi, palèng lambâ' ta' ènyambelliyaghi embi' ghânèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Ghânèka sè partama, sè palèng penting. Napa bhâsana lambâ', napa ènggi? Lojanan. Nah? Locanan, locanan. Bhâsana rèng lambâ' locanan. Saporana jhâ' rèng bânnè rèng lambâ', ghulâ ghi' omor 24, dhâddhi bânnè rèng lambâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Hadirin sami mulja, Nèka sè partama. Nomer duwâ', napa dhâbuna Sayyid Sailwan, orèng mon la èkèkaèn, orèng mon na' poto mon la èsalameddhin, ghu-lagghu, Pa', sè palèng penting bisa nyafa'addhin ka rèng seppo duwâ'ân. Bisa nolongin ka rèng seppo duwâ'ân. Nèka sè palèng penting, Bapa'. Karna terus terang bhâi, orèng nèka ta' èpangghi, Pa', sampè' ghu-lagghu, sampè' ngadhep dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhâng, Pa', orèng nèka makè rèng towa duwâ'ân maso' sowarghâ, ana'an maso' naraka. Tapè tabhâlik, kadhâng tabhâlik, Pa', ana'an bâdâ neng è sowarghâ, rèng seppona maso' naraka. Nèka saling berkesinambungan duwâ'. Mèlana ka'dinto nèka cè' pentingnga. Sèngghâ, Bapa', manabi dhâbuna neng Musnad, kètab Musnad bâdâ tebbel nèka. Kètab Musnad èdhâbuwâghi, dhâbuna pottrana Imam Ahmad bin Hambal adhâbu, Bapa', "Aba, ghulâ ta' toman nemmo hadis sè palèng berrâ' kajhâbhâna hadis akèka." Napa? "Kullu ghulamin murtahanun bi aqiqatihi." Na'-kana' nèka tergadaikan dâri akèkana. Maksoddhâ dâ' remma, padâ bân ghulâ bân sampèyan andi' otang, sepèdana polana ta' kowat majâr, sepèdana paghâdhi. Sepèda kassa', Pa', mon terro èangghuyyâ, sepèdana ghulâ bân sampèyan mon terro kennèng angghuyyâ polè, makko satebbhus, Pa'. Na' poto nga' sanèka kèya, mon terro manfaatta ghu-lagghu, Bapa', tebbhus kèya. Carana napa? Cangghi buru. Mon orèng lakè', embi' duwâ', mon orèng binè', embi' sèttong. Mon sapè la, ghi' lebbi molja nèka, luar biasa. Allahumma shalli ala Muhammad. Tapè dhâbuna Adkar kassa', dhâbuna kètab Adkar, dhâbuna Imam Nawawi, tapè sè lebbi utama nèka, Pa', nyalameddhi na' poto nèka biyasana dhing omor 7. Karna dhâbuna hadis, "Tudzbahu anhu yauma sabi'ihi," tangghâl 7. Tapè dhâbuna Imam Nawawi komentarè, Pa', "Mon ta' andi' pèssè, mon ta' teppa' ollè omor 7 arè ta' andi' pèssè, nyorot, Pa'," dhâbuna Imam Nawawi. Samènggu aghi', tangghâl 14, Pa'. Tangghâl 14 teppa' kreditan, otang, arèsan, sabhârâng. Nyorot, Pa', tangghâl 21. Tangghâl 21 parappa'na, sabhârâng, Pa', rowet. Bâlânjhâ bensin ongghâ napa Pertalite napa tadâ' mangkèn can Jokowi. Sabhârâng pokokna mangkèn. Urusan nè-bânnè. Parappa'na ta' andi' pèssè, Pa', nyorot polè, Pa'. Sèngghâ sè bhendher nèka mon pas noro' kètab sè bhendher bânnè malang arè, Pa'. Mon bi' orèng kennal malang arè. Sè teppa' nèka malang mènggu. Malang mènggu, Pa'. Karna dhâbuna hadis nyorot bân mènggu, Pa'. Dhâbuna ulama nyorot bân mènggu. Tapè jhâ' bâ-obâ nèka ghulâ tako' enjhu' rasa ka roma. Pas èobâ malang mènggu nèka. Karna sè teppa' nèka. Bahkan dhâbuna Imam Nawawi, Pa', Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâbuna Imam Nawawi, andaikan bâdâ na' poto ta' kèkaèn sampè' seppo, sampè' seppo, sampè' omor 40, omor 60, omor 70, nèka tettep ollè kasunnadhân akèka, makè la towa ghi' ollè sunnat akèka. Makè sampèyan seppo, lambâ' ta' kèkaèn, pas sampèyan enga' jhâ' lambâ' ta' kèkaèn bi' rèng seppona, dhâbuna Imam Nawawi, ollè, Pa', akèka makè la towa. Kèng saporana, mon seppo jhâ' nompa' paraowan. Tadâ' sè ngarèngnga. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka. Sè duwâ' nèka, cokop nèka. Sè terakhir, Bapa', ngèrèng du'aaghi na' poto nèka mala bhândhâr dhâddhi na' poto sè molja dhunnya akhèrat. Sè nomer duwâ', na' poto nèka du'aaghi mala bhândhâr dhâddhi orèng sè cerdas. Cerdas akalla, cerdas otegghâ, cerdas atèna. Amin, Allahumma. Karna orèng cerdas nèka penting, Pa'. Saporana ta' langkong, Pa'. Mon pas na' poto ta' cerdas, nèka sè pellengngen kadâ', bânnè rèng seppona, Pa'. Ghuruna. Kèyaèna sè pellengngen, Pa', è dhu-kodhu. Ta' langkong saporana, kan bânnya' kèyaè stroke, Pa'. Anapa? Ngadhebbhin santrè rowa. Buh, ta' cerdas, Pa'. Ta' langkong saporana. Nga' nèka, karna orèng cem-macem. È compo' nèka na'-kana' cem-macem, Pa'. Bâdâ dhing la èpakon ngapallaghi, "Kana', apallaghi, kana'." Bâdâ langsung ngapal. Bâdâ ghi' osa nantos satengnga jam, Pa'. Bâdâ sè bân arè, bân arè, bân ghulâ nyoro, pastè manjheng. È jhâ'-pojhâ', arapa jhâ' manjheng? Èngghi sè biyasa ampon rata apal. Nga' nèka, nèka sè pellengngen napa? Kèyaèna nèka, Pa'. Karna rèpot, mon towa na' poto ta' cerdas nèka. Polè malar mandhâr dhâddhi na' poto sè soleh soleha. Amin, Allahumma. Na' poto berkualitas. Sampè' dhâbuna Allah Ta'ala, "Walyakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afan khafu 'alaihim." Hè, rèng-orèng paghândhiyângan dhân kaulâ sadhâjâ, pabeccè' tako', kobâtèr, kodhu kobâtèr, Pa', kaulâ bân sampèyan tako' meninggalkan Kabudina nèka generasi-generasi dhi'afa, generasi-generasi sè ta' berkualitas. Saporana ta' langkong mopa na' poto dhâddhi orèng morsal kabbhi, Pa'. Ollè sabulân kaèlangan sannyo. Ollè tello arè kaèlangan embi'. Nèka ghârâ-ghârâ na' poto sè ta' berkualitas, Pa'. Napa polè mangkèn bâdâ kabhâr è WA kassa', kaèlangan napa osom ngèco' na'-kana' mangkèn jhâ' ta' onèng napa ongghuna. Ta' onèng jhâ' la HP sanèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi nèka, Pa', sè palèng terakhir, sè palèng terakhir. Na'-kana' nèka ghu-lagghu Nèka, didik sopajâ dhâddhi orèng sè bhâghus. Didik sè palèng molja, pendidikan sè palèng molja nèka sobung laèn, rèng seppo duwâ'ân. Sampè' dhâbuna pepatah Arab, "Al-um madrasatul ula." Rèng seppo binè' nèka sakola'an partama. Sèngghâ pas èsambhung bi' dhâbuna kètab Tarbiyatus Sibyan ka'issa', "Al-ummu wal abu yurabbiyani likai takuna akmal insani." Eppa' bân embu' nèka sè aladhin kaduwâna sopajâ na' poto dhâddhi orèng molja. Sobung laèn, Pa', nèka. Kamoljâ'ânna na' poto tergantung dhâri rèng seppona. Du'aaghi malar mandhâr na' poto ka'dinto dhâddhiyâ orèng sè molja. Amin. Allahumma. Saka'dinto sakadhâr dhâri bhâdhân kaulâ. Korang lebbina nyo'on pangapora. Hadanallahu wa iyyakum ila siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.